Ахрену. Norits nui nekozum. Norits nui nekozum. Մեր բոլոր հիվանդությունների բուն պատճառը սիրոպակասն է։ Ավելին, ատելությունը, մենք ատում ենք իրար, մեզանից ատելություն է բուրում։ Եվ հավատ չեն ներշնչում այսօրվա կոչերը համերաշխության մասին։ Ու չենք հասկանում, որ չկա, չի կարող լինել համերաշխություն առանց փոխմբռնման։ Իսկ մարդուն ըմբռնելու, հասկանալու համար մեծ սեր պետք է ունենալ, մեծ սեր։ Եղբորը դատապարտելուց առաջ նախ քաջություն պետք է ունենալ, ապրելու նրա տրորված արժանապատվությունը, նրա ողբերգությունը, որովհետև ճակատագրի եղբայրը ամեն հայ, ամեն դրսեցի թե տեղացի, սփյուռքահայ թե հայաստանցի, Ղարաբաղցի թե Երևանցի, իմաստուն թե անգրագետ, չեզոք թե կուսակցական, հայ մարդիկ են բոլորը, որոնց նկատմամբ ատելությունը համազոր է կայենության, այո, կայենության, դրա համար էլ եմ ասում, ճակատագրի եղբայրը ամեն հայ, ավելին, ամեն հայ, դա դու ես, դու, և սա է ազգային բարոյականի անխախտելի օրենք։ Եվ այս օրենքի դեմ մեղանչողը քանդում է իր ազգի, իր տան հիմքերը, քանդում, արդեն ժողովրդի կեսն է մնացել, այդ կեսն էլ կիսվեց, մի կողմից զորք, մի կողմից բարիկադներ, իսկ մի գուցե հետո էլ կգա պահը, երբ կհարցնեն, ում կողմից ես, հա, ում կողմից ես դու, ոնց թե ոչ մեկի, հլը բռնեք սրան նրա, ինչ ուզում եք հետնարեք, խփեք սրան, ինչու, որովհետև կարծում եք բնության օրենքն է, որ ուժեղը թույլին պիտի ճնշի։ Բայց ես անձամբ եմ տեսել, թե ոնց բեգեմոտը հարձակվում, կոկորդիլոսի բերանից խլում, ազատում է խեղճ ու անպաշտպան եղնիկին, հետո հանում ապ ու սկսում է լիզել, որ ուշքի գա խեղճը, ու դրանով հենց բեգեմոտը խփում ազերեց սուտ փիլիսոփայությանը, թե ուժեղին ամեն ինչ կարելի է ու թույլին ամեն ինչ հասնում է, սուտա, սուտա, բնությունը մարդուն իծն է, այո, իծն է, տվել է թույլին օգնելու, պաշտպանելու բնազդը, էբա պաշտպանեք, պաշտպանեք, խիեք ձեր հարազատ մորը, ձեր ժողովրդին դուրս հանել նապանելու քաց ու տակ գցում, ինչի եք ծեծում, ջարդում, առանց ենել ծեծված, ջարդված ձեր մորը, թե չեք կարողանում ձեր սեռական բնազները վրան բավարարեք, բարումնած ձեր խիղճը, ես ինչ եք անում ես ժողովրդի հետ, լավ կարելի է այդքան չսիրել, կարելի է այդքան արհամարել, կարելի է այդքան ստորացնել, այդքան նվաստացնել, ոնց ասեք, ձեզ իմ կները կիհարկե օրինակները մի քիչ անհաջող կարող է թվա, ասենք բանտերում սենց հասկացողություն կա, եթե լուսամուտից խոսում են, եթե այն լուսամուտից մեկը խոսում է, ինքը մաքուր տղա չի, իրեն ասում են ինչի արա այդ լուսամուտից, դու իրավունք չունես, չի իշտում, գոռում են ասում են այդ կամերում լավ տղա չկա, եթե լավ տղա կա, այդ դրան իջեցնեք, եթե չէ ուրեմն սա կամերը փչացած է, հիմա Հայաստանում եթե լավ տղեք չկան այդ բոզական իշխանությունները տապալելու, ուրեմն սա Հայաստանում բոզեր են ապրում, ես ավելի լավ մեռնեմ, բենզինի շշերը ձեռս, այդամ ու մեռնեմ, թո սնայպերը խփի ինձ, չեմ ուզում այդամ Կևյանում ինձ գցեմ, Հայաստանից չեմ ուզում այդամ, ես այդպես եմ ապրելու, ու ես չգիտեմ, ով ուզում այդ ճշտով էտա ապրի, մեռնի կամ կրի, հետի է ճանապարը, ես չեմ ուզում աշխարում իմ ազգի մասին ասեն, որ ընդեղ ժողովուրդ չկա, սաղ փչացած են, ոնց Սերժը, հնենց է դրաշ զիբիլ ժողովուրդը, դրանց ինչ անում են, նրանց արժենը պատվությունը նսե մաստմ են, չգիտեմ ինչ ասես անում են, այդ ժորդը հանդուրժում է, Եսա, իմ ամբողջ նպատակ եսա, նպատակը սանպայման հաղթելը չի, դրանից հետո թե ով գկա, ես մեռած կլեմ, դու կենտանի մարդիկ մտածեն, ում են ուզում ընտրել։ Իրականում խնդիր կար սկսեցի հասկանալով ազատամարտիկների սոցիալական խնդիրը, հասկանալով մեր բռնապետությունը, այն բռնապետությունը, որը օրոցելեկով կարող են մարդկանց սպանել, պատասխան չտան, որը որ ես ցանկանում էի, պայքարում էի
որպեսի օրենքով երկիր լինի, մարդ իր աշխատավարձով կարողանա ապրի, մարդ իր թոշակով կարողանա ապրի։ Ես մի անգամ ապացուցել եմ, մարդ իր գործով պետք է ապացուցի, խոսալով չի միայն։ Ես մի անգամ ապացուցել եմ իմ նվիրվածությունը հայ ժողովրդին, հայոց պետականության համար։ Գնացել եմ պատերազմ, անշահախնդիր, որը որ 89 թվից արդեն եղել ենք Վարդենիսում, 91 թվին եղել եմ Շահումյանում, Մարտակերտ, 93 թվականին նոր ծառայել եմ բանակում, որ այդ ժամանակա ընթացքում 89-ից մինչև 93 թիվը ես ոչ մեկից ոչ մի կոպե գումար չեմ ստացել։ Օգտել են իմ ընտանիքին, այդ ժամանակ ունեի երկու անչափահաս երեխան։ Երեխեք իմ ընտանիքն էին պահում, հայրս, մայրս, եղբայրներս էին պահում։ Եվս մեկ անգամ իմ կյանքը նվիրում եմ հայ ժողովրդին, պատրաստ եմ նստելու 10 տարի, խնդիր չունեմ, որպեսզի միայն մեր հայ ազգը փրկվի, հայոց պետությունը պետություն դառնա, չդառնա 15 թվական ցեղասպանություն, լացուկոց, չդառնա Նախիջևան, որ իմ մորս ծննդավայրն է, չդառնա Արցախ, որ այսօր պատերազմա, չգիտեմ ինչի համար, որովհետև մեր հողն է, ժամանակին հայ դավաճանները հանձնել են Ադրբեջանին։ Եվ չեմ ուզում հիմա այս նոր դավաճանները այս երկիրը հանձնեն, չգիտեմ ում։ Եվ ես իմ առարկների մեջ ոչ մի հանցագործություն չեմ տենում, ոչինչ չեմ տեսնում, այս ամեն ինչը սարկած է, որովհետև ինձ բազմիցս մոտեցել են պատգամավորներ, ծառայողներ, զգուշացրել են, Վալոդ ջան, գլխիդ կսարկեն, գիտես ինչ պետություն ունենք, ապրեմ, հա գիտեմ, կործանենք մեր երկիրը, վաղը մի օր այստեղ կանգնածներս հետ չենք պայքարում, հայտնվում են իմ տեղը։ Եվ այս ամեն ինչը ես հասկանալով արել եմ, այս քայլերին գնացել եմ հանուն Հայաստանի փրկության։ Իսկ որ ասում են դու մենակ ոչ մի բան չես կարողանել, ինձ այդ հարցը շատ են տվել, իմ զինվորները, իմ ենթականները, ժողովուրդը, մենակ ոչինչ չես կարողանել, ոչ, ես մենակ պետք է անեմ։ Յուրաքանչյուր հայր, երբ որ ասի ես մենակ մեր երկիրը պետք է փրկեմ, ուրեմն ես երկիրը կփրկվի, ուստի կոչ եմ անեմ հայ ժողովրդին, որպեսզի մի օր առաջ այս մեր բռնապետական, անօրինական, բեսպրիձել իշխանություններից ազատվենք, ժողովուրդ ջան, որ մարտի 1-ին օրը ցերեկով կոտորեցին հայ ժողովրդին Երևանի կենտրոնում, որ սրա հետևանքներ գիտեն ինչ կարող է լինի այս իմ խոսակցականը, այս իմ խոսակցությունը, այս իմ հայտարարությունները, բայց չեմ վախենում, որտեղ իմ երկիրը, հայոց պետությունը, հայ ժողովուրդը բարձր եմ դասում մի փոքր ընտանիքից, չի կարելի 10 հոգանոց ընտանիքը փրկել հանուն մի քանի միլիոնի։ Այս կան ավելացնելու բան չունեմ, եւս մեկ անգամ շնորհակալություն եմ հայտնում հայ ժողովրդին եւ ցանկանում եմ իրենց իրավունքներին տեր կանգնեն, իրենց երկրին տեր կանգնեն, որպեսզի այս երկրում օրենք գործի, որ 80,000 թոշակ չտան մարդուն, ասենք նա ապրի, եթե մի անգամ տարվա մեծ ցանկություն ունենաս գնաս մեր ջերմուկ հայրենիքում հանգստանալու հնարավորություն չես ունենա։ Սա է այն պայքարի նպատակը, բայց քանի որ մեր իշխանությունները չեն հասկանում, ամեն մարդ իր դարդին, ոնց ասում է, ես պայքարել եմ հանուն հայ ժողովրդի, հանուն հայոց պետականության, հանուն օրենքի, որպեսզի դառնանք պետություն, ոչ թե չգիտեմ խաղալիք, որ պետությունը ուզում է հզոր պետությունների մոտ խաղալիք ենք դառը պետությունների ձեռքում ուրիշ, դա բոլորս գիտենք, եւ պարոն Դադախազն լավ գիտի, որ պարոն Դադախազ քո համար են պայքարում, պարոն Դադավորի համար են պայքարում, այսօր Բերդում 80,000 ստացող ծառայողի համար են պայքարում, սա է այն պայքարը։ Ես իշխանություն չեմ ուզում ոչ մեկի, ոչ էլ պաշտոնը կոչում եմ ուզում, ուզում եմ մարդավայել արժանապատիվ, ոնց որ որպես հայքի սերունդ, որպես Տիգրան Մեծի սերունդ արժանապատիվ ապրեմ, կզած ման չգամ նապաստակի նման հոգիս բռնված վախեցած ճորտի պես։ Շնորհակալություն։ Ինչ անել, ինչ անել, ոտքի կանգնել, այժմ բարոյալակվելը անձնասպանություն է և ազգասպանություն։ Ոտքի կանգնիր, հայ ժողովուրդ, ոտքի կանգնիր, եթե իբրև ազգ ապրելու վստահությունդ
թեկուզ մի օր, թեկուզ մի ժամ լքես, արդեն կորացես, եւ դու քո ձեռքով խաչ կքաշես քո հազարամյա քաղաքակրթության վրա, եւ քո հին անունը կջնջվի ազգերի պատմության էջերից, եւ այն ժամ ավաղ իզուր պիտի մեռած լինեն քո միլիոնավոր անմեղ զավակները։ Օտարը միշտ մնում է օտար, նրա վրա հույս մի դիր, հույսդ նախ Աստծու եւ ապա քո վրա դիր, քո վրա, խորապես հավատացած, խորապես համոզված, որ բարոյական եւ մտավոր այնքան բարձր արժանիքների Տեր, հին ու պատմական ժողովուրդ ես։ Դու հին եւ պատմական ժողովուրդ ես, որ կոտորակվում է, բայց չի մեռնում։ Մի վախեցիր օտար ճշնամիներիցդ, այլ վախեցիր քո այն զավակներից, որոնք երեք բռնակալությունդ էին շահագործում, իսկ այսօր անկախությունդ։ Ուրեմն, ոտքի կանգնիր եւ զգաստացիր, հայ ժողովուրդ, հիշիր, որ մենք այսօր հնձում ենք այն, ինչ մեր նախորդները ցանեցին մեզ համար։ Ուրեմն, վաղը նշանակում է մեր սերունդները պիտի հնձեն այն, ինչ մենք այսօր կցանենք նրանց համար։ Ուրեմն, առավել ևս, դու հուսահատվելու իրավունք չունես թե՛ քու սերունդների համար։ Գլուխդ մի կախիր, գլուխդ մի կախիր, գլուխդ բարձր, հայ ժողովուրդ, հիշիր, որ Աստված միշտ քեզ հետ է եղել, Աստված միշտ քեզ հետ է։ Ոտքի կանգնիր, հայ ժողովուրդ, ոտքի կանգնիր, հայ ժողովուրդ, գլուխը բարձր, հայ ժողովուրդ, ոտքի կանգնիր, հայ ժողովուրդ։ À la solidarité, à la démocratie en Arménie, je vous remercie d'être venu pour soutenir et Vartan Bedrosyan et les autres prisonniers politiques en Arménie. Donc, on va faire nous en bilingue. Je vais vous lire d'abord notre parole du mouvement Renaissance arménienne en arménien. Et ma collègue va lire en français. Après, on va passer la parole à Annie Hamel, l'épouse de Vartan Bedrosyan, qui va s'exprimer. Après, c'est Maître Marie Dosé qui va s'exprimer. Et après, nous allons vous lire les motions que nous allons déposer, nous, en tant que Renaissance arménienne, et Annie Hamel, en tant qu'elle, on va déposer à l'ambassade d'Arménie. Ուրեմն հայկական վերածնունդ շարժման Փարիզի մասնագետի խոսքը, այսօր մենք սփյուռքահայերս, Հայաստանի քաղաքացիներս եւ հայերու բարեկամներ հավաքված ենք հոս Հայաստանի դեսպանատան առջև, ոչ թե ուրախությամբ, այլ բարդատրապար, քանի որ Հայաստանի թաթա իրավական համագարկը կշարունակե բանդարգել ամեղ մարտիկ, ինչպես Վոլոդիա Ավետիսյանը, Շանթ Հարությունյանը եւ իր ընկերները, եւ ոտնագոխելով ամեղության վարգածը, դարիեմ եւեր նախազգուշական բանդարգության գենթարգե ուրիշմը մեր սիրելի Վարդան Պետրոսյանը։ Մենք սփյուռքի մեջ սովորաբար ցույցեր կկազմակերպենք մարդկային իրավանց պաշտպանության, արդարության, ճշմարտության համար, ճշտամական առաքներու, հայոց ցեղասպանության ժխտումին, օդարադիացիոն թեմ, այսինքն ընդհանրապես անոն կլան Թուրքիո կամ Ադրբեջանի տեսփանատուներով արչև երկու չափ երկու գշիր չնելու համար մենք բարդավոր ենք նաև դադարելու մեր երկրի մեջ դադարված անօրինությունները։ Ադոր համար մենք այսօր բարդատրապար հավաքված ենք հոս Հայաստանի տեսփանատան թիմած դադարելու համար Հայաստանի մեջ դարիեմ եվեր դեղի ունեցող գեղզ ու շինձու տադավարությունները, որոնց որպես հետևանք ամեղ մարդիկ, Վոլոդիա Ավետիսյան, Շանթ Հարությունյան և ընկերները 6-7 տարի բանդարգության կտադաբարդվին։ Անոնք կտադաբարդվին միայն ու միայն անոր համար, որ հանդտնած են բաղցալ այս վարճակարգին տակ արժանապատիվ կյանք մահապրին։ Ասիկա մեզի համար անընդունելի է, իսկ Վարդան Պետրոսյանի բարական բոլորովին դարբեր է Շանթի և Վոլոդիայի բարակային, քանի անոր բադահածը ընդամենը ծշպախտ արգազմն է,
Բայց եւ ամբես անետետ զանազան պատճառաբանություններով եւ բոլորովին անդեսելով ամբեղության վարգածը զինք դարի մեի վեր ենթարկած են նախազգուշական բանդարգության։ Այս ալ մեզի համար բոլորովին անընդունելի է։ Ես անձամբ քանի անգամ ներկա գտնված եմ Վարդանի եւ Վոլոդիայի չագերդյալ դատավարություններուն եւ ինքս ինքս դժվար զսպած եմ։ Ինչ դատավարություն։ Բարձրաբես խեղդակություն է կատարված են։ Դատավորներու արհամարանքը, խոսելագիրը պաշտպան պաստապաններու եւ Վարդան Պետրոսյանի հետ վարգապետումը իսկապես աներևակայելի է եւ ցնցիչ է երևույթը մեզ իրավական պետության մեջ ապրողներուս համար։ Վոլոդիայի շանտի եւ ընկերներուն դատավարության ընթացքին դատարանը չհաջողեցավ ապացուցանել անոնց թեմ եղած անպաստանությունները։ Այսուհանդերձ դատավորները ձանր բաժիններով դատաբարդելով մեղատյալները կորցացրեցին վերևից դրված հրահանգները։ Իսկ ինչ կվերաբերի Վարդան Պետրոսյանին, հակառակ նոր որ օրը օրին ճիշտ դարի մեի վեր մեկ առ մեկ հոտս գցնտին անոր ուղված անպաստանությունները, դատավորը գշարունակե զայն փանդը բահել։ Հերիք է, պետք է վերջ գտնեն այս խեղդակությունները եւ անապաղ ազատ արձակվին Վոլոդիա Ավետիսյանը, Շանթ Հարությունյանը եւ արդար լուծումի մի հանքի Վարդան Պետրոսյանի դատավարությունը։ Շնորհակալություն։ Ce n'est pas de gaieté de cœur que nous sommes réunis ici aujourd'hui devant l'ambassade d'Arménie à Paris, nous, Arméniens de diaspora et amis des Arméniens. Nous sommes là pour exprimer notre profonde réprobation de l'injustice en Arménie. Ici, en diaspora, nous avons coutume de manifester devant d'autres ambassades contre les ennemis des droits de l'homme, de la justice, de la vérité, contre les négationnistes du génocide arménien, contre tous les racismes et toutes les haines, contre cet ennemi de l'extérieur, cet ennemi de notre droit de vivre et pour faire entendre la voix du peuple arménien. Nous avons coutume de manifester devant les ambassades de Turquie et de son allié l'Azerbaïdjan. Aujourd'hui, pour faire entendre la voix du peuple arménien, nous manifestons devant l'ambassade d'Arménie pour nous élever contre les simulacres de procès qui se sont déroulés ces derniers temps en Arménie, en ce qui concerne Volodya Avidisyan, Shant Arutunyan et ses camarades, et qui continue encore pour Vartan Bedrosyan. Volodya Avidisyan, ancien combattant au Karabakh, décoré par le ministre de la Défense, avait créé il y a un peu plus d'un an une association pour défendre la situation sociale misérable des anciens combattants afin d'améliorer leur niveau de vie. Faisant partie de l'opposition radicale en soutenant le pré-parlement, il a été accusé d'abord de corruption, puis par manque de preuves, il a été accusé de fraude. Durant le procès, aucune preuve n'a été avancée. Comme à l'époque soviétique, la machination a été mise en place. Il a été condamné à 6 ans ferme au lieu de 5 ans, car dans ce dernier cas, il aurait pu être libéré en bénéficiant de l'amnistie. Comment ne pas être révolté devant tant d'injustices? Quant à Shant Arutunyan, il souhaitait réveiller les consciences en disant « Je commence la révolution aujourd'hui ». En prenant avec sa quinzaine de camarades des pelles et des fourches pour se diriger vers le palais présidentiel. Il est condamné à 6 ans ferme et son fils mineur, Shahen, à 4 ans avec sursis. Malgré les preuves étayées durant le procès, que des policiers habillés en civil jouaient le rôle de provocateurs dans leur groupe. Tous ses camarades ont eu des peines assez lourdes allant jusqu'à 7 ans de prison ferme. Ils sont considérés tous par les partis politiques d'Arménie, Hay Askayin Kongres Usaksutyun et Jalangutyun, en tant que prisonniers politiques. C'est également notre position, nous le mouvement Renaissance arménienne, ainsi que ses 10 sections à travers la diaspora, en Allemagne, en Italie, en Belgique, en Russie, aux États-Unis, en Suède, au Liban, en Tchéquie, au Canada et ici en France. Quant à Vartan Petrosyan, son cas, bien évidemment, est différent de celui des autres. Mais il est également victime du système judiciaire en Arménie à la suite d'un accident de la route
car il est emprisonné depuis un an au mépris total de toute présomption d'innocence. Étant présent à plusieurs de ces audiences, Chant peut affirmer que la manière dont sont traités Vartan Petrosyan et son avocat par le président du tribunal est vraiment intolérable. Sa détention préventive qui perdure depuis maintenant plus d'un an, alors que les audiences se succèdent à l'infini, est une insulte pour nous tous, car toutes les accusations s'effondrent les unes après les autres. Avant de passer la parole à Annie Hamel, son épouse, je vais vous présenter brièvement la vocation du mouvement Renaissance arménienne. Renaissance arménienne est un mouvement populaire de la diaspora visant à optimiser la participation de la diaspora dans le développement de l'État en Arménie comme le principal atout de notre nation. Le mouvement est convaincu qu'il peut atteindre ses objectifs en organisant la diaspora pour aider et habiliter les mouvements civiques et les groupes de réforme en Arménie et plus généralement à optimiser le potentiel humain de la diaspora à l'appui de sa patrie, l'Arménie. Renaissance arménienne, tout comme un grand nombre de groupements arméniens, aussi bien en Arménie qu'en diaspora, estime qu'à la veille du centenaire du génocide, l'Arménie et les Arméniens se trouvent confrontés à des défis aussi bien internes qu'externes, dont on peut citer entre autres le problème de la légitimité du pouvoir dans le pays, une mauvaise répartition de la justice sociale, une forte émigration, le danger latent de la résurgence d'une nouvelle forme d'Union soviétique qui menacerait entre autres la souveraineté arménienne, une Turquie résurgente et enfin des séismes géopolitiques aussi bien au nord comme la crise russo-ukrainienne qu'au sud avec les conflits du Moyen et Proche-Orient. Nous aspirons, avec les mouvements civiques qui essaiment dans le pays, à un nouveau régime respectueux du citoyen, un régime où le mot de justice n'est pas un vain mot, un régime qui respecte les droits des citoyens et leur protection. Chers amis, merci de votre présence en ce triste jour anniversaire. Merci de soutenir Vartan à mes côtés depuis le premier jour. C'est la force de votre amitié à tous qui me porte pour continuer la lutte. Cela fait un an que j'essaye de sortir mon époux Vartan de la prison où il est injustement incarcéré en préventive suite à un accident de voiture mortel où deux jeunes gens n'ont pas pu être sauvés. La vie de Vartan a été suspendue à un fil pendant des mois où une machination judiciaire s'est mise en marche pour lui faire expier une faute qu'il n'a pas commise. C'était un accident. Vartan est descendu aux enfers, rejoindre un grand nombre de prisonniers innocents pour diverses charges, diverses raisons. Il paye pour avoir osé rester libre dans un pays qui ne l'est pas. Je me suis tue depuis un an, plus encore, depuis 25 ans. Depuis 25 ans, pardon, où j'ai cru à la liberté d'un pays de mes ancêtres retrouvés. Une mascarade judiciaire, un feuilleton hebdomadaire dans un univers kafkaïen qui dure depuis un an, 23 audiences déjà, au cours desquelles défilent inlassablement des faux témoins, une accusation fondée sur une instruction à charge truffée de falsifications et de mensonges. À chaque audience, nos avocats mettent en lumière, point par point, sur toutes les irrégularités du dossier, du dossier de l'expertise et de l'instruction, qui sont chacun des motifs d'annulation pure et simple de l'accusation. Ils ne cessent d'apporter des preuves formelles de la non-responsabilité de Vartan dans ce terrible accident. Mais la justice arménienne reste inébranlable. Cette machine infernale, héritière des méthodes staliniennes,
continue ces dérives graves. Aujourd'hui, les mots me manquent pour décrire cette situation qui dépasse l'entendement. Il ne nous reste plus qu'à nous unir pour réclamer justice et liberté et demander qui punit Vartan Petrosian et pourquoi. Le 9 novembre, par le plus grand des hasards, et aussi la date, il y a 25 ans, de la chute du mur de Berlin. C'est ce jour-là que j'ai rencontré Vartan, en Arménie, mon époux. Cette date est importante. La liberté n'est pas pour ceux qui croupissent en prison. Elle appartient à tout le monde. Elle vous appartient aussi. Vartan Petrosian, artiste engagé, défenseur de la liberté de la parole, du respect des droits de l'homme, le Coluche arménien, dénonce depuis 1985 avec courage les injustices et les travers du régime de l'ex-Union soviétique, puis des régimes successifs de la République d'Arménie depuis son indépendance à nos jours. Nous devons multiplier nos actions. Chers amis, Vartan est un ressortissant français. La France, son pays d'accueil, lui doit protection. Le gouvernement français marque sa présence avec une protection consulaire. Mais ce n'est pas assez. La France doit réagir devant cette injustice. Elle ne doit pas tolérer la violation de ses droits fondamentaux. Elle doit exiger la libération immédiate de Vartan. Le président arménien, M. Serge Sarkissian, a promis au président français François Hollande et à tous les membres du gouvernement français en visite officielle en Arménie depuis un an qu'il ne fallait pas s'inquiéter que Vartan sera bientôt libéré. Que fait le gouvernement français pour que cette promesse soit tenue? Quand Vartan va-t-il enfin pouvoir rentrer chez lui, auprès de sa famille? Quand va-t-il pouvoir se soigner dans des conditions décentes? La mobilisation continue, tous pour Vartan. Je vois que vous avez tous vos pancartes. Il y a des photographes parmi vous. Prenez des photos avec les pancartes Free Vartan Petrosian et envahissez tous les réseaux sociaux pour faire le buzz, pour que les journalistes en fassent l'écho. Vous pouvez aussi venir nous rejoindre au comité de soutien de Vartan. Vous pouvez laisser vos coordonnées à Elisabeth. Donc pour ceux qui désirent faire partie de ce comité. Merci. Merci, chers amis, de votre présence et de votre chaleureux soutien. Je vais passer la parole. Marie Dosé, notre avocate.
défendre Vartan Petrosyan s'est finalement oscillé entre la colère froide et l'émotion. Parce que l'émotion de Vartan Petrosyan contamine l'avocat que je suis et la colère froide m'envahit à chaque fois que je rentre dans ce tribunal qui n'en est pas un. La prison dans laquelle Vartan Petrosyan est incarcéré n'est pas une prison. Parce que ce n'est pas seulement un lieu de privation de liberté, c'est un lieu où les droits fondamentaux n'existent pas. Le tribunal dans lequel je suis entrée pour défendre Vartan Petrosyan n'est pas un tribunal. Parce que les droits de la défense sont bafoués, parce que l'avocat arménien Nikolaï, qui fait ce qu'il peut, est sans cesse remis à sa place, ou en tout état de cause, à une place qui n'est pas celle de la défense, et parce que finalement se joue ici un show médiatique, mais pas un jugement. Je ne connaissais pas l'Arménie avant Vartan Petrosyan. J'ai découvert l'Arménie dans les yeux de Vartan Petrosyan. J'ai donc découvert ce qu'elle a de plus beau, parce qu'il aime son pays, comme je n'ai jamais rencontré quelqu'un qui aimait son pays, mais dans ce qu'elle a aussi de pire. Je n'ai jamais connu Vartan libre, je ne l'ai jamais vu chanter, je ne l'ai jamais vu danser, je ne l'ai jamais vu jouer de la musique, je n'ai jamais vu parler librement de son pays, vous dire à quel point ce pays est magnifique, mais vous dire aussi à quel point ce pays rate, insulte presque sa chance. Pourquoi ? Parce que j'ai sincèrement le sentiment que Vartan Petrosyan paye quelque chose. Je ne sais pas quoi, je ne sais pas ce qu'il paye. Mais en tout état de cause, ce qui se joue là n'est pas la justice. Nous parlons de tout sauf de la justice. Les audiences s'enchaînent, elles sont pathétiques un peu plus chaque jour. Vartan est finalement le seul qui se comporte comme un véritable justiciable. Les magistrats ne sont pas indépendants. L'avocat des victimes n'est pas un avocat. Il se comporte plutôt comme un acteur, même pas un acteur judiciaire, un acteur qui a besoin de faire son commerce. Je suis assez bouleversée par cette affaire, parce que je suis bouleversée par le personnage de Vartan Petrosyan, mais parce que je suis aussi bouleversée par ce qui arrive à ce pays qui n'est pas le mien. Ce pays est signataire de la Convention européenne des droits de l'homme. Ce pays est dans la liste des pays sûrs qui fait que lorsqu'un réfugié politique demande à l'OFPRA, parce qu'il est arménien et persécuté, un titre de séjour, il ne l'aura très certainement pas. Et pourtant, je constate que la présomption d'innocence n'existe pas, que le droit à un procès équitable n'existe pas, qu'il y a judiciairement une vraie difficulté en Arménie. La première fois que j'ai rencontré Vartan Petrosyan, je lui ai dit « Mais je ne suis quand même pas là, Vartan, pour donner une leçon des droits de l'homme à l'Arménie. » Et elle m'a répondu « Mais alors pourquoi tu es là ?» Mais je dis « Vartan, ça passera mal. Les magistrats vont... Mais pourquoi tu es là ? Tu es avocat française, je suis franco-arménien, je veux que la France vienne dire à l'Arménie. Je veux que la France vienne dire à la justice arménienne ce qu'elle est véritablement. Et tu vas le faire, non pas pour moi, mais pour tous mes frères incarcérés, parce que, qu'ils soient coupables ou innocents, ils doivent être traités comme l'exige la Convention européenne des droits de l'homme, dont ce pays est signataire. Alors oui, je suis révoltée. Vous savez, je vais en terminer là, mais voilà 15 ans que je suis avocate, je n'ai jamais voulu, je n'ai jamais pu commencer une plaidoirie par « Monsieur le Président, j'ai l'honneur de défendre Monsieur X ». Je ne sais pas pourquoi, mais je m'en suis toujours sentie empêchée. Depuis quelques semaines, je sais pourquoi. Parce que cette phrase-là, je la réserverai à l'Arménie et à Vartan Petrosyan. Je vous remercie. Ouais. Voilà donc la lettre. Ah oui, je monte. Il n'y a pas deux mesures à l'injustice ni à la justice. On est coupable de faits ou on est innocent. Vartan est innocent.
Un peu de bon sens ne ferait pas de mal à la justice arménienne qui est en train de fabriquer une surprenante histoire. Cette histoire sera un jour relayée dans le monde parce qu'on ne lâchera rien. Vous en faites un martyr, un otage. Nous en ferons une légende. Vos noms, messieurs les bourreaux, vos enfants auront honte d'avoir à les porter. On ne lâchera rien. Vartan ne mérite pas ce traitement ignoble. Il doit être libéré. Il serait temps, pour la souffrance d'Annie, notre amie, celle de sa fille, de sa famille, il y aura forcément un revers à cette sordide histoire. Mesdames et messieurs les décideurs d'un pays que beaucoup d'entre nous ne connaissent pas et risquent désormais de ne plus vouloir connaître, car sait-on jamais, un accident est si vite arrivé, nous vous conjurons de libérer Vartan au nom de la justice, au nom de la logique, du discernement que vous semblez avoir égaré. Libérez Vartan, pour lui, pour ses proches, mais aussi pour vous et pour l'Arménie que vous ridiculisez. Essayez au moins de voir plus loin. Vous avez assez perdu en crédibilité. Ne vous enfoncez pas davantage. Ça n'a que trop duré. Courage, Annie. Courage, Vartan. Nous espérons pour vous que la lumière revienne et que ce cauchemar se termine. Nous ne lâcherons rien. C'est signé les amis artistes français de Vartan, Paris, le 9 novembre 2014. Donc, c'est maintenant au nom de la Renaissance arménienne Paris, nous allons mettre cette dette-là à monsieur l'ambassadeur en arménien et en français. Je lis en arménien, mon camarade va lire en français. Baron Tespan, Tuk, Hayastani Harabedutunu Gnergayatsinek Fransayi, Ays Yergin Mech, Vor Hantisasaz e Martkayin Iravants Pnorran, Yev Vorbes Ait, Cez Gharkenk. Եվ բարոն Տեսպան, հոս Վիետ փողոցի մեջ Հայաստանի Հանրապետության Տեսպանատան առջև բադիվն ունինք ձեզի հայտնելու մեր հանրային ընդհատապարտումը։ Մենք ըսպիրկում ենք սովորություն ունինք ցույցեր կազմակերպելու այդ Տեսպանատաններու առջև մարդկային իրավանց, արդարության, ճշմարտության թշնամիներուն, հայոց ցեղասպանությունը ժխտողներուն, օդարադիացներուն և ամեն տեսակի ադելության թեմ։ Արդակին այդ թշնամիին ապրելու իրավունքի այդ թշնամիին թեմ հայ ժողովրդին ցայնը լսելի դարձնելու համար մենք առավելապես սովորություն ունենք ցույցեր կատարելու Թուրքիո և այն օր դաշտագից Ադրբեջանի տեսպանատուներուն առջև։ Վստահ եղեք, պարոն տեսպան, որ իբրև սպիրկահայեր ուրախությամբ չէ, որ այսօր ցույց կկատարենք հոս ձեր տեսպանատան առջև։ Այսօր հայ ժողովրդին ցայնը լսելի դարձնելու համար ցույց կկատարենք հոս Տադաբարդելու համար Հայաստանի մեջ տարի եւ վեր դեղի ունեցող գեղձ ու շինձու տադավարությունները, որոնց որպես հետևանք Մոլոդի Ավետիսյան, Շանթ Հարությունյան եւ ընկերները տադաբարդվեցան, իսկ դեր կշարունակվի Վարդան Պետրոսյանի տադը։ Այս տադավարությունները, որոնք վայել են սովետական շրջանին եւ որոնց վճիրները հայտնի են ի սկզբանե եւ հրահանգված են բարձրակույն թիրքերեն, պետք է վերջ գտնեն։ Ադիգա ամբողջ հայ ժողովրդին կատարված նախադինք է։ Նույնիսկ եթե Վոլոդի Ավետիսյանի և Շանթ Հարությունյանի բարակաները հասարակ հայտարարներ չունին Վարդան Պետրոսյանի բարակային հետ, հստակ է կոնե այն երևույթը, որ անոնց փոլորնալ զոհերը դարձած են Հայաստանի արդարադատական խանգարված դրության։ Առաջին երկուկը տադաբարդված են, որովհետև ներգայի վարչակարգին հետ իրենց տարագարձությունը հայտնած են, ինչ որ բավարար է ամեն տեսակի անարդարության ենթակա դառնալու համար։ Կալով Վարդան Պետրոսյանին անմեղության վարգածը ոտնագողված է, ան օրը օրին ճիշտ դարի է մի վեր ենթարկված է նախազգուշական փանդարկության, մինչ տարավարության երկայնքին մեկ առ մեկ
Հոդս կծնդին անոր ուղված անպասանությունները։ Որուն ի նպաստեն այս գեղձված դատավարությունները։ Անոնք գծարայեն ավադաբեդական վարչագարկիմը, որ գհարվածի ասկային ամենեն ստապ ուժերը, գդգարացնե զանոնք, վարչագարկմը, որ հիմնված է ավագանության, անարդարության, անհավասարության սարսափի վրա, վարչագարկմը, որ գարդատրե թշվարություն, զզվանք և զանքվածային արդակախտ։ Մենք թե մենք իշխանության, որ գնվաստե ավադաբեդական անխիղճ և անորեն փոքրամասնության մգողմէ բոլորին պատկանող հարստություններու հապշտագումին։ Երկրի մեջ օրեր բազմացող քաղաքացիական շարժումներուն հետ միասին մենք դեն չունենք նոր վարչագարկիմը, որու համար արդարությունը անիմաս փարմը պիտի չլա, վարչագարկմը, որ պիտի հարկե քաղաքացիներու իրավունքները և պաշտպանե զանոնք, որ պիտի հարկե աշխատավորներու իրավունքները։ Հայաստանի քաղաքացիին ազատության իրավունքներուն արժանապատվության ոչ մեկ կաշկանդում պիտի արդոմվի, և մենք պիտի բարձրացնենք ամեն անգամ, որ այդպիսի դեպք պատահի։ Պարոն Թեսպան, Հայաստանի համար ևս գործեցրենք Ֆրանսիայի գարկախոսը՝ ազատություն, հավասարություն, եղբայրություն։ Ոչ, չենք կրնար մնալ անդարբեր։ Մենք զորագից ենք Հայաստանի մեջ պայքարող մեր եղբայրներուն և քույրերուն, ամբողջ սրտով իրենց հետ ենք։ Գեծե հայ ժողովրդին վերածնունդը։ Հուսալով, որ մեզ գլսեք, պարոն Թեսպան, հերազանցության գհայտնենք մեր բարձրակույն հարկանքները։ Donc c'est la lettre qui sera adressée à l'ambassadeur d'Arménie. Vous représentez, monsieur l'ambassadeur, la République d'Arménie, 11 pays, la France, qui fut le berceau des droits de l'homme, et en cela nous vous respectons. Et nous avons l'honneur de vous faire part ici, rue Viette, devant l'ambassade d'Arménie en France, de notre réprobation publique. Ici en diaspora, nous avons coutume de manifester devant d'autres ambassades contre les ennemis des droits de l'homme, de la justice, de la vérité, contre les négationnistes de génocide arménien, contre tous les racismes et toute la haine. Contre cet ennemi de l'extérieur, cet ennemi de notre droit de vivre, et pour faire entendre la voix du peuple arménien, nous avons coutume de manifester devant les ambassades de Turquie et de son allié l'Azerbaïdjan. Sachez, monsieur l'ambassadeur, qu'en tant qu'Arménien de diaspora, ce n'est pas de gaieté de cœur que nous manifestons aujourd'hui devant votre ambassade. Aujourd'hui, pour faire entendre la voix du peuple arménien, nous manifestons pour nous élever contre les simulacres de procès qui se sont déroulés ces derniers temps en Arménie, notamment pour Volodya Avedissian, Chantaroutounian et ses camarades, et qui perdurent pour Vartan Petrosyan. Ces procès dignes de l'époque soviétique sont les sentences dont les sentences sont connues d'avance et dictées par les hauts placés doivent cesser d'exister. C'est un outrage fait au peuple arménien tout entier. Même si les cas de Volodya Avedissian et de Chantaroutounian n'ont rien en commun avec celui de Vartan Petrosyan, force est de constater que tous subissent le dysfonctionnement du régime judiciaire en Arménie. Les deux premiers sont condamnés pour avoir exprimé leur désapprobation contre ce régime, source de toutes sortes d'injustices. Quant à Vartan Petrosyan, la présomption d'innocence est bafouée. Il est en détention préventive depuis un an, alors qu'au fur et à mesure que le procès avance, les accusations s'effondrent les unes après les autres. À qui profitent ces procès truqués? Ils sont au profit d'un régime oligarchique qui pourtant atteinte aux forces vives de la nation l'affaiblissent. Un régime fondé sur la corruption, l'injustice, les inégalités, la peur. Un régime qui produit la pauvreté, le dégoût et l'émigration massive. Nous nous élevons contre ce pouvoir qui favorise l'accaparement des richesses, qui sont le bien de tous, par une petite minorité oligarchique sans foi ni loi. Nous aspirons avec les mouvements civiques qui s'élèvent dans le pays à un nouveau régime respectueux du citoyen, un régime où le mot justice n'est pas un vain mot, un régime qui respecte les droits des citoyens et leur protection, qui respecte les droits des travailleurs. Aucune atteinte portée à la liberté, au droit, à la dignité du citoyen arménien ne sera tolérée, et nous nous en ferons l'écho à chaque fois que cela se produira. Nous reprenons, monsieur l'ambassadeur, pour le compte de l'Arménie, le slogan de la France, liberté, égalité, fraternité.
Non, nous ne pouvons rester indifférents. Nous sommes solidaires avec nos frères et sœurs qui luttent en Arménie. Nous sommes de tout cœur avec eux. Vive la renaissance du peuple arménien. Dans l'espoir d'être entendus, nous avons l'honneur, Monsieur l'Ambassadeur, de présenter à Votre Excellence l'expression de notre très haute considération. Renaissance arménienne Paris. Ouais. Libéré! Partant! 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 Libéré! Avec l'ambassadeur d'Arménie. Au début, il ne devait pas être en France, donc c'est son représentant qui devait nous recevoir, moi et Maître Marie Dosé. Ensuite, il m'a dit que lui aussi, il ne serait pas présent à Paris ce jour-là. Qu'il peut nous recevoir quand nous voulons, mais pas aujourd'hui. Ensuite, il m'a dit que l'ambassadeur, en fait, serait à Paris aujourd'hui. Donc ça fait une semaine que je négocie. On me dit oui, on me dit non, on me dit peut-être. Aujourd'hui, on me dit non. Donc nous ne serons pas reçus, car c'est dimanche. C'est dimanche pour lui, pas pour les autres. Évidemment, les ambassades doivent être ouvertes en cas d'urgence, et c'est un cas d'urgence. Il m'a dit, vous avez un courrier, mais vous serez reçu pour le courrier. Évidemment, je n'ai pas besoin d'être reçu pour remettre un courrier, il y a une boîte à lettres. C'est juste pour vous signaler que la demande a été refusée. Nous allons quand même, chantez-moi, remettre notre enveloppe respective. Et pendant ce temps, je vous propose d'écouter deux poèmes qui vont être dits par Delphine Alman et Benoît Alman. Je vous laisse donc le plaisir de les écouter. À tout à l'heure. Un peu de vent, et le vent, il m'aime.
C'est un poème de Victor Hugo qui s'appelle naturellement Liberté. À Vartan, de quel droit mettez-vous des oiseaux dans des cages? De quel droit ôtez-vous ces chanteurs au bocage? Aux sources, à l'aurore, aux nuées, au vent? De quel droit volez-vous la vie à ces vivants? Homme, crois-tu que Dieu, ce Père, fasse naître l'aile pour l'accrocher au clou de ta fenêtre? Ne peux-tu vivre heureux et content sans cela? Qu'est-ce qu'ils ont donc fait, tous ces innocents-là, pour être au bagne, avec leur nid et leurs femelles? Qui sait comment leur sort à notre sort se mêle? Qui sait si le verdier qu'on dérobe aux rameaux, qui sait si le malheur qu'on fait aux animaux et si la servitude inutile des bêtes ne se résolve pas en héron sur nos têtes? Qui sait si le carcan ne sort pas des licous? Et quel noir croisement est au fond du mystère, tant de choses qu'on fait en riant sur la terre? Quand vous cadenassez sous un réseau de fer tous ces buveurs d'azur faits pour s'enivrer d'air, tous ces nageurs charmants de la lumière bleue, Chardonneret, Pinson, Moineau franc, Hochequeux, croyez-vous que le bec sanglant des passereaux ne touche pas à l'homme en heurtant ses barreaux? Prenez garde à la sombre équité, prenez garde. Partout où pleure et crie un captif, Dieu regarde. Ne comprenez-vous pas que vous êtes méchants? À tous ces enfermés, donnez la clé des champs, aux champs les rossignols, aux champs les hirondelles. Les âmes expieront tout ce qu'on a fait aux ailes. La balance invisible a deux plateaux obscurs. Prenez garde aux cachots dont vous ornez vos murs. Du treillage au fil d'or naissent les noires grilles. La volière sinistre est mère des Bastilles. Respect aux doux passants des airs, des prés, des eaux. Toute la liberté qu'on prend à des oiseaux, le destin juste et dur le reprend à des hommes. Nous avons des tyrans parce que nous en sommes. Tu veux être libre, homme? Et de quel droit, ayant chez toi le détenu, ce témoin effrayant? Ce qu'on croit sans défense est défendu par l'ombre. Toute l'immensité sur ce pauvre oiseau sombre se penche et te dévoue à l'expiation. Je t'admire, oppresseur, criant oppression. Le sort te tient pendant que ta démence brave ce forçat qui sur toi jette une ombre d'esclave. Et la cage qui pend au seuil de ta maison vis, chante et fais sortir de terre la prison. Victor Hugo. On dit que chanter, c'est prier deux fois. Alors nous allons chanter un chant de Bob Marley qui s'appelle Concrete Jungle. Je vous invite à le chanter avec moi si vous le connaissez. Je ne vais pas me mettre debout sur le petit podium. Je me mettrai juste là. L'important, c'est d'être en communion. No shine.
shining in my day-to-day. The high yellow mood won't come out to play. Yeah. Darkness has covered my life, and I stay my day every night. Where is the love to be found? Ooh, must someone help me, 'cause life must be somewhere to be found. In this concrete jungle, where we're living is hard. Concrete jungle, yeah, man, you got to do your best. No change around my feet, but I'm not afraid. I know, 'cause we know, we are not bound here in captivity, yeah. 'Cause we know what is happiness, and yes, we know what life is really dress. And we always be laughing like a child. Must someone help me, 'cause life, I've got to keep myself from out of the ground. In this concrete jungle, concrete jungle, concrete jungle, concrete jungle, yeah. Concrete jungle. Well, bravo. Donc je vais vous dire ce texte de Boris Vian que m'a insufflé Annie, et je suis très contente de le dire. Il casse le monde en petits morceaux, il casse le monde à coups de marteau, mais ça m'est égal, ça m'est bien égal. Il en reste assez pour moi, il en reste assez. Il suffit que j'aime une plume bleue, un chemin de sable, un oiseau peureux. Il suffit que j'aime un brin d'herbe mince, une goutte de rosée, un grillon de bois. Ils peuvent casser le monde en petits morceaux. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. J'aurai toujours un peu d'air, un petit filet de vie. Dans l'œil, un peu de lumière, et le vent dans les orties. Et même s'ils me mettent en prison, il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Il suffit que j'aime cette pierre corrodée, ces crochets de fer où s'attarde un peu de sang. Je l'aime la planche usée de mon lit, la paillasse, le chalit, la poussière de soleil. J'aime ce Judas qui s'ouvre, ces hommes qui sont entrés, qui s'avancent, qui m'emmènent retrouver la vie du monde, retrouver la couleur. J'aime ces deux longs montants, ce couteau triangulaire, ces messieurs vêtus de noir. C'est ma fête. Je suis fière, je l'aime ce panier rempli de sons. Je vais poser ma tête. Oh, je l'aime, je l'aime, je l'aime pour de bon.
Il suffit que j'aime un brin d'herbe bleue, une goutte de rosée, un amour d'oiseau peureux. Ils cassent le monde avec leur marteau pesant. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Mon cœur. Voilà combien de jours, voilà combien de nuits, voilà combien de temps que tu es reparti, tu m'as dit. Cette fois, c'est le dernier voyage, pour mon cœur déchiré, c'est le dernier naufrage. Au printemps, tu verras, je serai de retour. Le printemps, c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins fleuris et déambulerons dans les rues de Paris. Inspiré par l'Arménie, parce qu'il a fait il y a 2 ans. C'était un très beau voyage, c'est vrai. Et j'ai adoré ce pays, parce que c'est vrai que je suis resté complètement subjugué par la gentillesse des gens, de l'accueil qu'ils nous ont fait. Et c'est vrai que ça m'avait inspiré une mélodie. Donc j'essaierai de m'en souvenir, enfin, m'en souvenir, je m'en souviens, mais j'essaierai d'aller, parce que je n'ai jamais pratiqué en tout cas, mais bon, il y a des questions qu'on en fasse. Thank you.
Ben kınatayım kespan adını. Eyo. Ուր դվեցինք մեր նամակը և կսպորած համարակը, ուղված Սեսակիսյանի, Հայաստանի նախագահին, մեզ ընդունեց կսպանադան աշխատողը և մի անգամ ևս գտնեց, որ կսպանը չի կարող մեզ ընդունել։ Մեր փորձ արեցինք, սրանից հետո իրենք պետք է եզրակացնեն, որ այլևս սկյուրկը լրելու չէ Հայաստանում դեղի ունեցած անարդարդիններու գաբակսության։ Լանիկա Վարդան բետոսյանին տադավարության մեկտարի է շարունակով ծկցկվող տադավարության ընտացքով, լա Վոլոդիա մետք է գիտնան իրենք, որ այլևս մենք չենք հանդուրժելու, իրենք բետք է մի բան պոխվի, եթե ոչ Հայաստանը բիդի բարբվի, մարդ չի բիդի մնա, եթե եսպես մնա իպրև անարդար երգիրմը, որոնց մեջ պոլոր տադարանի որոշունները չի գիտեմ նպոխանցեն գամոչ վերին իշխանություններով։ Հայ ժողովրդին, պայքարել, պայքարել, մինչև որ Վարդան Պետրոսյանը և մյուս բոլոր աններ թատապարտյալները կարողանան ազատվել։ Ես հոս սպիրկում զորագոչի եմ նանչում բոլոր սպիրկահայերը, պետք է զորագոչի ենթարկվինք և ամեն բան ընենք, որպեսի այս ասկավնաս ռեժիմը ժամ առաջ և մասնավորապար 24 ապրիլ 2100-ամյակից սկսելով հերանան, որովհետև Հայաստանը շատ աղետալի վիճակի մեջ է գտնվում, մենք ուզում են գոչ եմ անում համախմպվիլ կաղաքացիական շարժումներուն հետ իմ ասնավորի Սարդարաբաց շարժման եկ նխախորուրդարանի, որոնք իրենք ժշկրիտ իրենք են ընտիմությունը եկ ոչ տե գեղծ ընտիմությունը, որոնք հավակներ են գազմագետ Stop!
ուզումեն մեզի տեսպանական գծորդու եւ այլն չստացավ տեսպանադան աշխատողին աշխատողին աշխատողը այդպես մի բան այսինքն բայց ոչինչ կոնե վերելանք անին դվա 10,000-ն ավելի ստորակրա հավաքները եւ իրենց նամակը ես ալ փոխանցեցի մեր քիչորաց ոս կարծած հայերենով եւ ֆրանսերենով մեր ուղերձի տեսպանին տեսպանի իհարկե մեզ ասեցին որ ստեղ չի բայց ասեցին գփոխանցենք հույսով ենք որ գփոխանցեն եւ նույն ժամանակ մի քիչ ասենք մի քիչ մդերմացանք եւ իրեն ասի որ էսի էսպես չի կարելի շարունակել մեր երկերը գնում է դեպի ասասման ենք լինում էսպես չի կարելի շարունակել պետք է մի բան փոխվի Հայաստանում պետք է փոխեք այդպես արեք որ փոխեն հիմա հիմա ձեզ հանդեպ գործ այնը որ միշտ արդուն ուլանք ուսմիրկի մեջ եւ այլևս չգլենք ինչ որ ասում են Հայաստանեն Հայաստանը ծածմանները ճունտունինք իբրև իրականություն սուտ է մեծամասնությունը սուտ է ասված այո արդարատությունն է սուտ է այսինքն ամեն բան սուտերով վրա հիմնված է մենք պետք է հարաճիգա 24 ապրիլին 100 ամյակին այդպես ենք որ էսի մեզի համար վերել կլա եւ սկսենք ծերպազատվել այս վարչակարգ այս վարչակարգեն այս լկտի վարչակարգեն արդարություն այսինքն քանի այս էս իհարկե քիչ ասեցի ոչ Վոլոդյան ոչ Շանտը կամ Վարդան են հարց իրարու հետ կապակցություն ունին բայց խնդրը Հայաստանի դադա իրավական համագարկն է որ լրիվ ծախված է լրիվ ծախված է համագարկի վերի համագարկի Սերժին չգիտեմ ինչին այսօր նրա անորոշ մինչև որ այդ համագարկը չփոխենք չեն կարող ունենալ արդարություն Հայաստանի մեջ։ Ասի, շարունակենք պայքարը, մենք իբրև հայկական վերածնուն մինչև վերջ, մինչև որ Մարտան Պետրոսյանը ազատագրենք, մինչև որ մյուս Շանտը եւ Վոլոդյան ազատագրենք, պիտի պայքարենք եւ պիտի չծկենք այս գործին ոչ։ Եղեք, եղեք մեզի հետ, Մարտանի հետ, մյուսներուն հետ, եղեք միշտ որ մեր ցեղնակներով մասնակցեք։ Ջեն, ժամանակի աճում։ Դասական, որը ծավոքսին, որը ստեղ չի շարժվում։ Չի։ Հայաստանի ներքին փոքր արդեն չի ու։ Բայց մենք մեր իբրև արագությունը Հայաստանի ժողովրդի բոլոր իրավունքները մաշ բարելու։ Այս ճիշտ է։